Yo. Phela. Yazi ulentuka lo. Lo esikopari sami esihlala ngapha. Bese COVID. Isikopari sami esingapha. Unolitha. Uthe akandirate lonto ndidikiwe mina into yakhe. Akandirate andiyamxela imali andinayo. Jama unayimali. Andinayo imali ngoku. Ngokucebisa Wesi mna ndinezigaqa zakhe mna endinothi banozithetha pha endodeni yakhe kuxatyanwe pha. Mna ndinezigaqa zakhe endazixela uba ndizawufana zizazingcwaba ezi. Yena ngoku ume ngoreyita nanjonga ndizamxela ndizathe imali jonga mntaskayi khawundehle wena. Babe uyithathile kaloku imali yabo. Ngoku andinayo kaloku imali Ngoku uyibuyisa. kutheni uzabathreatenisha wonke isigaxa zabo? Kodwa izigaqa zabo ziyabona uba oko ndizigcinile iminyaka le. Zithini ke mntwana? Zithini? Ubona kaloku uyambona umpehle ubungani lo wami. Sesuku pha ulala naye. Siqoka. Banothetha loo nto endodeni yakhe ngoku. Akho mali azoyifumana mntwana. Hayi. Akazophina ayifumane. Hayi andivumi tu. Mbamba apha ecaleni usuqoka umxelele uba hayi kaloku wena ABC umpehle baby. Umpehle bangabulala umntu amgqiba apha phansi. Yo umpehle uyamazi ke ulapha ezithipsini akampoli. Andiqondi bukho umntu ongayazi mna ndiyithe. Andona baby uyithethi. Andithethi ndizamxelela ndifuna umbamba yedwa andifuna umnxilela tu kuqala. Uboleke phaa kuye baby imali yomnxilelo utogqibe uyonxilela kuye. Ndiphinde ndimnxilele veri phaa kuye ndiqala ndimxelele ndijonga wena. Uyazi Wena wawulele nompehle lo. Ndicela ndisagcina imfihlo yakho mna wena uzondireyida okokoko. Isibindi mntwana. Thini Thixo? Iwesika enye into ke ngoku iwesi ubambe ititle deed yam phaa kuye. Anva? Kaloku ndasikopa nge-title deed wathi ufuna i-title deed. Xa ndizayoyitshintsha title deed. Oh mntwana. Bengicela into yakho yongafundi iye iphelele sana. Oh mntwana. Ndizayitshintsha phola apha entloko. Kuyandibona nami ndipholile mos. Uba unokucikileka apha ubambisa njani nge-title deed? Kuyo yonke into onobambisa ngayo bunobambisana ngompehle bunobambisana kumawawo. Kwathini ungacinga umawawo wambi uyobambisa umawawo? Yazi kandiyicinge ke le nyhani ngeske ndagcinisa ngomawawo phaa. Kandiyicinga next time jonga ndizawuzama esinye ngoku. Ndizawugcinisa ngomawawo ndithi jonga uthatha umawawo usapha i-title deed le. Makuhambe umawawa lo because into eyenza akho nto yenza imawawa apha ukutya. Ewe mntwana makuhambe umawawa space sikhe siphefumle because akho kwanto and mna ezi zikopari mna mntu wam mna ziyadika. And baby umdala tu umawawa ngoku. Ufuna ukolekeliswa umdala umawawa. Besithetha ngesikopari. Kuba kaloku besesithethe ngomawawa uyabo ndaqomba ke ngoku ndiyacinga uba umawawa umdala ngoku. At least nje nyeke sizame noko because kudala ngoku. Ucibile ngale kampehle bawulala nobani bani? Hayi uthetha wena ungcola aloku ndithi ndizamlenka ngayo lona akazuva mali. Baninzi ndineemfihlo zabo zontathu ezikopari zam ndineemfihlelo zabo. Hlangisa mna ke bandazi kakhe. Khayothatha la title deed bra. Ndiyothatha i-title deed. Khayothatha la title deed because akho nto But ubambisa le title. ndizayithatha mani i-title deed kusekumawawa phaa. Sibanda ngxaki mani ne-title deed. Andizoyithetha le kampehle bawulala nala mntombi. Ungayithethi yho. Andizoyithetha. And kaloku umpehle wandicela naye uba mandingalethi naye umpehle lo. Uthe ungayithethi. Wathi mandingayithethi. Yena mntwana khayibani. Yewethu ntombi. Khawuve. Uyamuza unolitha nompehle bebelalana. Hayi bo. Kaloku andi Sebalisela yena cha balisela usister wami cha. Uthemba singayithethi, ungayithethi namthweni ungayithethi. Usister wakho uzabalisela omnye usister wakhe mos so bonke oosister bakho kufuneka beyazile le ndaba. Nawe bethu ungayithethi nje.
if nam ndiyithethile ke Awulambanga. lambile mntwana Phekela. Zithi khabo sibaliselana ngezinye isikhathi. sure zane into etyiwayo